Hola gente de YouTube, hoy no puse la pantallita, pero estamos con una aplicación muy rara. Es mi segundo video mi canal se llama Edwin Gamers y es que no sé pronunciar tan bien, pero pronto pondré el fondo de pantalla. Pues como ven, voy a poner el fondo de pantalla. Marcar agua. Chicos, pues acabamos de empezar y bueno chicos, está oscura, pero un momento vamos a ver producción dije. Ok chicos, estamos con este video. Vamos a empezar con frases que son como tipo de hacer memes, pero vamos a empezar. A la de 5 pesitos ayuda y hay que empezar como perdón, es que se pone. Y vamos a empezar desde el primero hasta el segundo, y hay también canciones. Y pues primero las frases, porque las frases son importantes. Bueno, si hay groseras, lo único que voy a hacer es poner el tipo, pues ahí está. Bueno, está muy raro. La base de datos de virus ha sido actualizada. Dígaselo a Bruce Windshield. No me lo voy a subir. Ese dice una mala palabra. Es la caída de ok, ya. Es que dice ya vi la película, está un poco chida la de es de Monster. Me gustan las imágenes que están de fondo. ¿Dónde está McQueen? Esa no. A ver. Es como un tipo de video de aborto Bueno chicos, es que hay un problema, lo siento por la mala calidad de la cámara. Bueno, basta. Bueno, hay que poner otra cosa. Ahora vamos a poner canciones. No, ya sé. Lo tengo challenge. Eso sí, es bastante. Ok, no. Hasta la Titanic, la flauta dulce. Está incluso la de Cari, Marcianito 100% real.
Bueno, basta. Alto. Gary me puso en mi infancia, no Bob Esponja. Ok, chicos, quiero que se suscriban y que le dan like al video. Es que necesito mucha ayuda, no tengo tanta ayuda. Apenas tengo 6 suscriptores, no sé, 19 vistas. Y pues vamos a ver cuál más o menos. No me gustó. No, esa canción me cae mal. No sé, a toda la gente le encanta, pero a mí no. Cumbias no me gustan. Ok, me volví un poco loco. Esa canción, esa me ha hecho reír hasta Te amo, Carlos, Carlitos, yo te amo. No me dejes, corazón, que por ti se me banqueo. No, ya no. Oye, es hora no. Es hora de que saquen las caguamas. Chida, esa fue chida. La otra nota es la de ti. Estuvo buena. Los Basta. No, eso no. Me gusta. Bueno, chicos, esto ha sido el final del video. Haré otro video terminando lo de las canciones y lo de las frases. Incluso quiero que me dejen en los comentarios que hago. Incluso voy a descargar el juego de Granny. Esta aplicación pues será una historia, la voy a borrar, pero voy a descargar la de Granny. Ya ha pasado de moda, pero yo no lo he pasado. Ya lo tenía descargado, pero no tenía pensado hacer un canal de YouTube. Así que nos vemos. Y espero que se suscriban, le den like y me dejen en los comentarios qué hago. Y abajo los dejaré que me busquen en Messenger, que vean bien. Me encantan mis fotos y haré un par de publicaciones y ustedes me van a ver. Y después vamos a hacer muchos reportajes con amigos, porque tengo amigos y tenemos bicis, podemos hacer trucos, podemos hacer parkour y incluso hay un lugar que se llama Extremo, está por la X porque estamos en Ciudad Juárez. Bueno, ustedes no sé dónde están, ustedes son de otra ciudad, no sé, incluso son de China y los chinos no entiendo nada, pero espero que
se suscriban y me dejen en los comentarios qué tipo de hacer o retos. Algo así, una aplicación que se llame así, pero que pueda usar aquí en el celular. Mi celular es un Samsung, pero sí, es muy difícil de comprobar. Bueno, nos vemos. Chao.